Kadok kawida temprek na ngeche song apan asi somti na hutsitame kancas dengon kaskom KSA Karsa lapen ke Dimasa Studio lapen ke Karbianglong ke do anarada tu asi sona batai tin sitame Ladakh dharna nang dopen autonomous state kache song ington te pinapot nili la song do an sitame pini nange cetong atu panar sepen ningarong piklo lapen kurwan tualang itu pan paji reglo ini tu 244 labangso implementation apan nili moheta thanlo biren sing ingti sitame labangso karbi dimansal labangso abilwan lo lapen labangso abila bangke house along discussion then passing ana bangke claim unde dalo lapen apit 17 lok sabha ahut sitame ake hai XMP Thoren Singh bi sitame labang sab bi labang parliament long ke paen pondi aphan alang ni sitame claim ponlo home ministry along penda papas ponlo president penta lapena bila bangta house along an nang lelo table officer election do masih unde dalo siapko Ladakh nililong Ladakh kacesong abang ko jitimung singtimung dipugedohud la so bila bangke la so stasi do koglo apun nang liputot reintroduce apan claim pon tunai pusi la sini reintroduce apan claim pon lo la penona bangke home ministry along si mane proses do home ministry along si dolo home ministry along dete parliament pen president of India penjong si signature long lo SN long lo pulu tangte labangso bangke Ladakh house along wang lo tangte ke pa introduce pon la pen passing pon la sini ning ke theduk je viksit Bharat develop India 2047 aprang ke ilitum labangso emprek long pon wekti pusi ning chethetip athe nang nitum kache song kadong abi sami inton tepin la pen emprek long lo pulon tante ilitum kadong abi sami kaching turbang prap chotpo ilitum council of minister da dopo ilitum legislature da dopo kadong betapo kaching tur kadong abi sami ilitum prap chotpo labangso article 244A pa implement je khan mate la autonomous state development je khan Assam government nang support ko sam la Assam government sidame Ladakh bangje dipulong abatai ilitum chief minister Dr. Himanto Biswa Sharma kewang hota je hempre ga pangadang litum ninga klong bezika hangapot nilitum Assam government ahin mate kadok abi Assam arat sitame labangso 244 implementation apangke opos dunde pusi alang lechu election aprang ge bang hota ninje pon daklo lapen labangke state ke thak khali de labang state within the state jakong nang pi matro law and order bangke parents long do bat bakian bang ini tu long do lancon mate lasi la aku Assam Pradesh la BJP pen pusitame kadang wisitame labang solong nangge support dundo ke labang la silada bang Assam government pen kadang nang kham ke dunia bangge di theko